Armsad sõbrad, seekord tervitan ma teid Kärdla, Püha Risti ja Johannese kirikust Hiiumaal. Ma tänan kõike, kes on minu peale mõelnud ja minu eest palvetanud. Tänu Jumalale on mu tervis nüüd jälle korras, nii et see eelmise nädala haigus on peaaegu juba unustatud. Suur aitäh teile kõigile! Sellel pühapäeval tähistatakse meie kirikus ühte kirikupüha, mille traditsiooniline kuupäev on 6. augustil, nii et mõni teie hulgast võib-olla teab, mis pühaga on tegemist. See on issanda muutmise või vahel öeldakse ka kirgastamise püha. Selle püha aluseks on 3 evangeeliumis, Matteuse, Markuse ja Luuka evangeeliumis seisev jutustus sellest, kuidas Jeesus võttis kaasa 3 oma jüngritest, Peetruse, Jaakobuse ja Johannese, läks nendega üles ühele mäele ja seal teda muudeti nende silme ees, nii et nad võisid näha tema jumalikku kirkust. Ja seal ilmusid ka Mooses ja Eelia, kes kõnelisid nii nagu Luuka evangeeliumis öeldakse, Jeesusega tema elu otsast ja sellest, mis tal tuleb Jerusalemas täide saata. Jüngrid kuulsid taevast Jumala isa häält, mis tunnistas Jeesuse Jumala pojaks. Nad kartsid, aga Jeesus julgustas neid. See oli kogemus, mille kaudu jüngrid said näha veel enne Jeesuse kannatamist, surma, ülestõusmist ja taevasse minemist tema jumalikku kirkust, niivõrd, kuivõrd see on hoomatav inimsilmadele ja mõistusele. Meie tänaseks epistliks on sel aastal üks üsna lühike lõiguke ühe nendest 3 tunnistajast Peetruse teisest kirjast ja ma loengi nüüd need paar salmi teile ette. Need seisavad Peetruse teise kirja esimeses peatükis. Apostel ütleb nõnda. Meie issanda Jeesuse Kristuse väge ja tulemist ei ole me teile teatanud mingeid targutavaid müüte jäljendades, vaid me oleme tema suurust näinud oma silmaga. Sest ta sai au ja kirkust Jumalalt isalt, kui ilmvõrratult kirkuselt kostis talle hääl, see on minu armas poeg, temast on mul hea meel. Ja seda häält me kuulsime tulevat taevast, kui me olime koos temaga pühal mäel. Ma juba õigupoolest nimetasin seda, aga ma tuletan veel kord meelde, toon veel kord esile, milles seisneb issanda muutmise või Jeesuse kirgastamise tähendus ja tähtsus. Jüngrid said seal näha tema jumalikkust. Seda, et ta ei ole mitte ainult inimene, kuigi ta on tõeline inimene, ta ei ole mitte kuidagi eriliselt Jumala poolt armuandidega väega varustatud inimene, vaid ta on inimeseks saanud Jumal. Ta on Jumala ainusündinud armas poeg ja jüngrid nägid seda niivõrd, nagu ma juba ütlesin, kuivõrd see on inimsilmadele ja mõistusele hoomatav tõepoolest oma enda ihu silmadega. Nad said, võime öelda, teatava eelmaitsmise või eelnägemise, eelpilgu Jumala riigist ja sellest tulevasest kirkusest, mis loodetavasti meid kõiki ees ootab. Edasi aga oli Jeesuse muutmise või kirgastamise juures väga oluline ka see, et mitte niivõrd temale, kuivõrd neile, kes olid temaga, anti teada ka seda,
mis on tulemas, mis sünnib õige pea. Ja eriti selgelt leiame selle öelduna Luuka evangeeliumis, kus seisab ja ei näe, kaks meest kõnelesid Jeesusega, need olid Mooses ja Eelia, kes kirkuses ilmudes rääkisid tema elu otsast sellest, mis tal tuli Jeruusalemmas täide viia. Nii siis kuulutati Jeesuse kirgastamisel või muutmisel tema jumalikkuse avalikuks saamisel ette ka temas teostuvat lunastust. Ja kolmandaks, mis oli oluline just jüngrite seisukohalt, see oli ka nende kinnitamine selleks, mis neid ees ootab. Nii Jeesust saates tema kõrval käies kui ka pärast tema risti surma, ülestõusmist ja taevasse minemist. Peetruse jaoks, nii nagu me kuulsime tänasest epistlist, oli see niivõrd põhja paneva tähendusega ja tähtsusega kogemus, et tal ei olnud sellest peale vaja enam midagi tõestada. Ta ei vajanud enam mingeid inimliku tarkuse argumente, kuna ta oli oma silmaga näinud ja oma kõrvaga kuulnud. Meie Issanda Jeesuse Kristuse väge ja tulemist ei ole me teile teatanud mingeid targutavaid müüte jäljendades, vaid me oleme tema suurust, tema jumalikust võiks ka öelda, näinud oma silmaga. Ja seda häält, isa häält, mis kuulutas Jeesuse Jumala armastatud pojaks, me kuulsime tulevat taevast, kui me olime koos temaga pühal mäel. Sellega on kõik öeldud ja kõik tehtud. See kogemus andis Peetrusele julguse ja kindla meelsuse nii Jeesuse järgimiseks kui temast tunnistuse andmiseks. Ja me teame, et Peetrus langes, ta salgas Jeesuse lausa kolm korda. Aga Jumala armu abiga võis ta tõusta, meelt parandada, tagasi pöörduda. Ja nii nagu me teame, kõigist kannatustest, katsumustest, kõigest tagakiusamisest hoolimata lõpuni ustavaks jääda. Ja mitte ainult ise Jeesusesse uskudes, vaid ka temast tunnistust andes. Me teame, et Peetrus suri märtrina Roomas ja see kiri, millest me täna ühte lõiku kuulsime, on kirjutatud üsna vähe aega enne tema märtri surma. Ta isegi mainib seal, et Issand on talle teada andnud, et tema elu ots, tema telgi koost võtmine on lähedal. Ja see on nüüd see kogemus, mille ta esile toob. See on midagi, millele ta võis rajada oma usu, oma julguse, oma kindluse, sest ta oli oma silmaga näinud Jeesuse jumalikku kirkust, ta oli oma kõrvaga kuulnud Jumala isa häält taevast. Ja meie võime samuti olla kindlad ja uskuda, sest et see oli kogemus, see oli tõeline kogemus, mis tõepoolest tegi Peetruse ja teised apostlid võimeliseks jääma oma usule ja tunnistusele kindlaks, vaatamata rängale tagakiusamisele. See ei olnud nende välja mõeldis, see ei olnud mingi omakasu projekt, nagu vahel öeldakse, sest nad ei saanud sellest mingit kasu. Nad said tagakiusamist, kannatusi ja märtri surma. Me võime olla kindlad, et nad surid mitte vale, vaid tõe nimel. See kogemus näitas Peetrusele ka seda, mis on kristliku usu kese. Kristlik usk ei ole mitte mingi inimlik
esoteeriline või moraali õpetus kristluse keskmes ei seisa mitte idee, vaid usk Kristusesse. Üks isik, Kristus, Jeesus, meie issand, meie õnnistegija, meie Jumal ja päästja, nii nagu Peetrus ütleb oma teises kirjas. Tegelikult Peetruse teisedki kogemused, mida me teame, kinnitavad just seda. Tuletame meelde näiteks, kuidas Peetrus oli kord koos teiste jüngritega paadiga järvel. Nad heitlesid tuule ja lainetega. Jeesus tuli vee peal kõndides nende juurde. Peetrus ütles, issand, kui sa oled sina, siis käsi, et minagi tuleksin sinu juurde vee peale. Jeesus käskis, Peetrus läks. Aga kui ta pööras oma pilgu ära Kristuselt ja vaatas laineid ja nägi seda möllavat järve ja tuult, siis ta hakkas vajuma. Ta sai aru selle kogemuse läbi täpselt samamoodi, et ainus, millele või õigemini kellele tal on toetuda, kelle külge tal on kinnituda, on Kristus, on Jeesus. Mitte mingi idee, mitte mingi ettekujutus, vaid isik, konkreetne ajalooline isik, Jumala inimeseks saanud poeg ja usk temasse. Kristlik usk tähendab kinni hoidmist Jeesusest Kristusest ja edasi temaga üheks saamist. Me teame, et see sünnib siis, kui meid ristimises temasse liidetakse või temaga rõivastatakse, nii nagu Apostel Paulus ütleb. Ja üksnes see läbi, et me hoiame temast kinni ja oleme temaga ühendatud, saame osa temas teostunud lunastusest. Meid võetakse vastu Jumala lastena, temas Jumala armastatud ainusündinud pojas ning me pärime igavese elu. Paneme tähele, ma rõhutan veel kord. See ei ole mingi idee, vaid see on isik. Ja meie saame temast teostunud lunastusest osa siis, kui me oleme selle isikuga liidetud. Kui me oleme saanud temaga üheks, kui me oleme tema ihu liikmed. Ja see ei sünni mitte meie otsuse, mitte meie mõtte läbi, et jah, see idee meeldib mulle ja ma tahan olla selles osaline, vaid see sünnib tema armu läbi objektiivsete ja füüsiliselt kogetavate armuvahendite kaudu. Esmalt ristimises ja siis ka teistes armuvahendites, kus meid kinnitatakse ja toidetakse, kus meile antakse teemoona selle igaves elu palverännaku tarvis, nagu armuloa sakrament, või kus meid jätkuvalt puhastatakse ja uuendatakse, nagu piht, see tähendab patu tunnistus ja patude andeks andmisest osa saamine. Kordan veel kord. Ma loodan, et see ei muutu tüütuks. Mitte idee. Kristlus ei seisne mitte idees, mitte tõeks pidamises, vaid selle keskmes on isik, Jeesus Kristus, kellest me peame kinni hoidma. See on see, mida Peetrus meile näitab oma kogemusele toetudes ka meie tänases epistlis. Peetrus ütleb selles samas kirjas väga karme sõnu nende kohta, kes Kristusest lahti ütlevad või lahti lasevad, kes pööravad talle selja, eriti kui nad on varem temast kinni haaranud, kui nad on varem tema poole pöördunud. Peetrus on siin üsna pessimistlik ja kardab, et sellistele inimestele ei ole enam võimalust jäävaks meeleparanduseks. Jeesus ise ütleb Johannese evangeeliumis, et tema on tee ja tõde ja elu ja ükski ei saa isa juurde muidu kui tema kaudu. Ja ka see on väga eksklusiivne väide, eks ole? Aga nii see on. Kristus on meie ainus tee, meie ainus ligipääs Jumalale ja igavesele elule.
sest temas tema isikus on Jumal ise tulnud meie juurde, saanud inimeseks ja meid omaks võtnud. Aga kui me nüüd mõtleme nende Apostel Peetruse karmide sõnade peale, mida me ei kuulnud küll tänases epistlis, aga mida me võime sellest kirjast lugeda, siis ma tahan toonitada, et kõige olulisem ei ole nende puhul muidugi mitte soov kedagi sõidelda või isegi manitseda, vaid inimesi julgustada ja kinnitada. Jääge Jeesuse juurde, hoidke temast kinni ja teil ei ole mitte midagi karta. Nii nagu Jeesus ütles muutmismäel hirmunult peaaegu nagu surnult maha langenud jüngritele, tõuske, ärge kartke. Ja nad tõusid ja nad nägid, meil öeldakse, Jeesust üksi. Ja see on oluline. Ainult Jeesus, ainult temast kinni hoides, ainult tema juurde jäädes. Me võime pärida igavese elu ja ligipääsu Jumalale. Muutmise mäel kuulsid jüngrid isa häält Jeesuse kohta. See on minu armas poeg, temast on mul hea meel, teda kuulake. Rohkem polegi tarvis, nii nagu ma enne ütlesin. Peetrus teadis seda väga hästi ja kinnitab täpselt seda ka meile. Aga nüüd tuleb muidugi küsida, mida see kõik tähendab praktikas. Praktikas tähendab see oma patu ja küündimatuse ausat üles tunnistamist ning tänus, palves ja usalduses Jumala poolt meile Jeesuses Kristuses kingitud pattude andeks andmise ja uue alguse vastuvõtmist. Seda, et sa ütled, jah, issand, ma olen vilets patune inimene ja ilma sinuta ma ei saa, aga ma haaran sinust kinni ja sinus ma saan osa pattude andeks andmisest ja uuendavast pühitsevast väest. Ning see tähendab enda usaldamist Jeesuse kätte ka selles mõttes, et püüame kõiges järgida tema õpetussõnu ja tema enda eeskuju. See tähendab elada tões, õiguses ja armastuses. Ning taas mitte ainult mingisuguse tõeks pidamisena, et jah, nii oleks õige, vaid igapäevase elu praktikas ja ma ei väsi kordamast just igapäevase elu väikestes asjades, nendes kõige tavalisemates, igapäevasemates suhetes, kus me tegelikult ka kõige lihtsamini, kõige kergemini ja kõige sagedamini kipume läbi kukkuma. Just nimelt nendes väikestes igapäeva elu asjades algab meie uus elu kristlasena tões, õiguses ja armastuses. Jeesus, me teame, andis oma elu meie eest. Ja muidugi tähendab see, et ka meie peame olema valmis andma oma elu, oma vendade ja õdede, oma ligimeste eest. Esimese asjana ei tähenda see mitte valmisolekut kangelaslikuks surmaks. Esimese asjana tähendab see kõiges Jumala tahte ja inimeste hingeõndsuse esikohale seadmist. See tähendab, et me paneme teisi inimesi tähele, et me näeme ka neis Jumala looduid ja armastatuid, et me püüame oma eluga mitte saada neile komistuseks, vaid vastupidi innustuseks ja julgustuseks teel Jumala riigi poole, et me näitame neile oma eluga, kui hea on Kristusest Jeesusest kinni hoida ja temaga koos ning tema eeskuju järgi elada. Oluline on meeles pidada, et midagi paremat ja suuremat ei ole olemas ega saagi olemas olla, kui olla koos Jeesusega. Sest viimselt tähendab ju ka igavene elu just nimelt seda, et me oleme igavesti koos Jeesusega. Ja see on ju, mida me
ootame ja loodame, kas pole? Kuni me tõepoolest näeme kord palgest palgesse, varjamatult seda sama imelist kirkust, mida kord anti muutmismäel näha Peetrusele, Jaakobusele ja Johannesele, kui Jeesus nad sinna endaga kaasa võttis. Tookord oli neid ainult kolm. Me võime neid just kui privilegeerituid kadestada. Aga tegelikult me ei pea neid kadestama, sest meile on tõotatud see sama. Kui me ainult hoiame kinni Jeesusest Kristusest, siis oleme meiegi kord nende hulgas, kes näevad tema kirkust varjamatult palgest palgesse igavesti.